Mo ke subscribe mai ki heʻetau channel, kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share, tau hoko atu pē eni he talanoa ko ē. Pe ʻoku anga fēfē ʻetau ʻilo pau ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomi kitautolu ki he Tohi Tapu. He ko hono ʻuhinga ē naʻa tau lave ʻetau polokalama ʻuluaki, ʻoku ʻikai lava ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻOtua, tau fekumi ʻe tautolu ko e angahala ʻene nofo ʻi hotau loto, ne kuihi ʻe ia kitautolu. Mai ʻaposetolo ko Paula, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo e maama ko eni ʻo kuihi ʻa e loto ʻo e kau taʻetui. ʻO ʻuhinga ʻikai ke mahino kiate kinautolu ia ʻa e kosipeli. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku faʻiteliha pē ʻOtua ia pe te ne fakahā ʻe ia ia kiate kitautolu pe ʻikai. He ko hono fakahā mai ia ʻe he ʻOtua ʻe ia ia kiate kitautolu, ʻoku makatuʻunga ʻetau ʻilo ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku tonu ke tau haʻu ai ki he Tohi Tapu. Ko e sio ki he ngaahi meʻa ko eni, talamai ʻe he kau poto kiate kitautolu tokua ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻunga tala ʻe fā. ʻA ia ʻoku kau ai e Tohi Tapu, kau ai e fakaʻuhinga meʻa, kau ai mo e aʻusia, pea kau ai mo e tukufakaholo. Ka mou ʻilo e fakaʻuhinga meʻa, aʻusia mo e tukufakaholo, ko e ʻū meʻa kātoa pē ʻoku maʻu meiate kitautolu e tangata. Ko e fakakaukau kotoa pē ʻa e tangata. He ko e tukufakaholo pē ʻa e tangata. Ko e aʻusia pē ʻa e tangata, ko e fakaʻuhinga meʻa pē ʻa e tangata. ʻA ia ko e kātoa e foʻi tolu ko ē. Kapau te tau fakafalala ʻetau ʻilo ki he ʻOtua, ʻoku tau fakafalala tautolu he ʻilo ʻa e tangata. Ko hono palopalema naʻa tau lave ki ai ʻetau ʻuluaki polokalama, ko ia ko e tangata ʻoku kuihi ʻe heʻene ngaahi angahala, kuihi ʻe he ʻOtua e maama ko eni, pea ʻikai ngata ai, faʻiteliha pē ʻOtua ia pe te ne fakahā ʻe ia ia kiate kitautolu pe ʻikai. Tau fiu kumi ʻe tautolu e ʻOtua, he ʻikai tau ʻilo ʻe tautolu kapau he ʻikai finangalo e ʻOtua ke ne fakahā ʻe ia ia kiate kitautolu. Te ke ako koe ʻo maʻu ho toketā Tohi Tapu, ʻikai pē te ke ʻilo koe ʻOtua. Koeʻuhi he teʻeki ke kole koe ki he ʻOtua, pea teʻeki ai pē finangalo e ʻOtua ia ke fakaʻilo ʻe ia ia kiate koe. ʻA ia ko e foʻi tolu ko ia, ʻoku ʻikai ke nau tokoni kinautolu ke tau ʻilo lelei ʻa e ʻOtua. Ui ia he Uēsiliana e tapafā faka-Uēsiliana, ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu, ʻoku ʻikai ke ha tapafā ia faka-Uēsiliana, ko e tapatolu. Ko e ʻoku tonu ke tuʻu he tumuʻaki e foʻi tapatolu ʻa e Tohi Tapu. Ke fakatonutonu ʻe he Tohi Tapu ʻa e foʻi tolu ko ē. Foʻi tolu ko eni talamai, ʻa e fakaʻuhinga meʻa, ʻa e aʻusia, ʻa e tukufakaholo. Ko e palopalema eni. Pea te tau falala ki heʻetau aʻusia, ʻe hangē ko e fakatuʻu e ʻuhinga hono tali fakasōtoma. Talamai ʻe he finemotuʻa palesiteni ʻo e Uniting, hono fakasōtoma tokua ʻe tapu moʻui pea toki maʻu ai kakato ʻene moʻui. Pea longo leva e Tohi Tapu ē ka tau fanongo tautolu ki he aʻusia, ʻalu ai mo e ngaahi fakaʻuhinga meʻa, tala ko e meʻa ʻa e saienisi. ʻOku ʻikai ke ha ʻuhinga, fakaʻuhinga fakasaienisi ia ki he fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Pea kuo hoko leva e meʻa ko ē ko e tukufakaholo ʻa e tangata. Sio, ko hono tali pē ʻe he siasi ha meʻa, hoko ē ko e tukufakaholo ʻa e tangata. Hangē pē ko e he Uēsiliana ʻo fakafaifekau e kau fefine. Toe kamata pē 1988, fononga mai e siasi he taʻu ʻe 162, talu mei he 1826, naʻe taʻu 150 e lotu ʻi Tonga 1976, teʻeki pē faifekau fefine. Koeʻuhi ko e meʻa Tohi Tapu. Fononga mai e siasi 1988 ʻo tali, pea kuo hoko leva ko e tukufakaholo. Sio, ko hono ʻuhinga e meʻa ke tau fakafalala ai ʻetau ʻilo ʻOtua he tukufakaholo, fakaʻuhinga meʻa mo e aʻusia. Ka kuo pau ke tau haʻu tautolu ki he ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. ʻOku hangē ko eni. ʻE anga fēfē haʻo ʻilo ki hoku taʻokete? Siʻi lava pē ke fakaʻuhinga meʻa ʻoku taʻokete, ʻa ia ʻoku lahi ʻiate au e fakaʻuhinga meʻa te ne tala atu kiate koe mo hoʻo aʻusia, ko e taʻokete, ko e tangata ia, ko e fefine, pea nau pehē ko e tuofefine, sio ko e aʻusia ia, ko e aʻusia ia, taʻokete, sio ʻe lahi pē ngaahi meʻa. Tukufakaholo, talamai kiate kitautolu, ko e taʻokete ʻoku lahi ia ʻiate kita. Sio, kātoa e ngaahi meʻa ko ē te ke lava koe ʻo fakaʻuhinga ai. ʻE ʻikai te ke ʻilo ko e taʻokete ia. Sio, ʻo leva kuo fakahā kiate koe e meʻa ko ia, pea te ke toki ʻilo. Ko hono ʻuhinga ia kuo pau ke tau haʻu ai ki he Tohi Tapu, ke ne fakahinohino kitautolu ki he ʻi ai ʻa e ʻOtua. Meʻa ʻoku meʻa mahuʻinga ʻaupito, tau fakamālō ki he ʻOtua, ʻe toʻutangata ʻe fiha, ko e taʻu ʻe 1600. Mei Sēnesi kia Fakahā, naʻe fatu ai e ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu. Ngaahi tohi ʻe 66 kotoa e Tohi Tapu. 39 e Fuakava Motuʻa, 27 e Fuakava Foʻou, fatu he ngaahi kuonga kehekehe, kau tangata kehekehe, nau talanoa ki he meʻa pē taha. Nau talanoa ki he hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku tau ʻilo hotau ʻOtua, ko ʻene hoko mai ʻo tangata ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa mahuʻinga, ʻa ia, ko e fehuʻi ʻoku fai pē, ʻoku anga fēfē ʻetau ʻilo pau ʻoku ʻi ai e ʻOtua? Ko e tali, he naʻa ne hoko ʻo tangata ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ʻoku makehe ai e lotu ʻa e Kalisitiane mei ha toe lotu, ko e Puta, Hinitū, Mosilemi, naʻa mo e lotu faka-Siu, kātoa e ngaahi lotu ko ia, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pau ʻe nautolu ʻa e ʻOtua. Mahalo pē ʻoku ofi e talanoa ʻa haʻa Siu, koeʻuhi ko e ngaahi aʻusia ʻa ʻĒpalahame mo kinautolu, kae lava pē mo e ngaahi aʻusia ko ē ke ne liliu ʻA e fakakaukau ko ē ki he fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu ko e aʻusia pē ʻa e tangata ʻi he kuonga. Sio, ko e meʻa foki ʻoku lau he ʻaho ni, he kau Kalisitiane ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, talamai nautolu ko e ngaahi aʻusia pē ʻa Mōsese mo kinautolu he foʻi kuonga fakahisitōlia ko ia, ʻoku ʻikai tokua ke ʻi ai haʻane ʻaonga ʻana kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga foki ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē naʻe folofola ko ē kia Mōsese, naʻe talaange ʻe Sīsū ki he kau Sātusi, naʻe ʻikai te mou lau e folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, ko au e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope? Naʻe fakamatalaʻi ʻe Sīsū ko ē ʻa e toetuʻu ʻo e sino. Sio, ko e meʻa ko ē naʻe folofola kia Mōsese, ko e meʻa pē ʻoku folofola ki he kau Sātusi he kuonga ʻo Sīsū, ko e meʻa pē ʻoku folofola mai kiate kitautolu he ʻaho ni. Ko e folofola, ko e Tohi Tapu, ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku taau ai ke tau haʻu ki he Tohi Tapu, ke fakahinohino kitautolu mei ai, ke tau ʻilo ʻa e ʻi ai ʻa hotau ʻOtua. Koeʻuhi ʻo kapau ʻe ʻikai e Tohi Tapu, ʻikai pē ke tau ʻilo ʻe tautolu ia ʻa e moʻoni ʻo e ʻi ai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku mahino leva kiate kimoutolu ʻoku mou fanongo mai, kuo pau ke ke haʻu koe ki he Tohi Tapu ʻo ke tui ko e folofola moʻui ia ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia kapau te ke haʻu koe ʻo pehē ʻoku ko e tohi pē ia, tohi pē naʻe faʻu ʻe he kau tangata tokua. Pau ke ke tui koe ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu, fekauʻaki mo e Tohi Tapu. He ko e hā e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu, fekauʻaki mo e Tohi Tapu? Ko e potu folofola kotoa pē ne fakamānavaʻi. Pea ko e ʻuhinga hono fakamānavaʻi, ne mānava ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu naʻa nau fatu e Tohi Tapu. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku mānava mai e ʻOtua kiate kitautolu he ʻaho ni ʻo fai hotau fakahinohino ki he anga fai ʻetau meʻa. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻilo ai, pea hinohino tautolu he Tohi Tapu, ko e angahala fakasōtoma, ko e angahala mānumanu, ko e angahala feʻauaki. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau kole ki he ʻOtua ke ne liliu ʻetau moʻui mei he ngaahi meʻa ko ē. Tau uki e kakai ke nau fakatomala mei he ngaahi meʻa ko ē. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Pau ke tau haʻu tautolu ki he Tohi Tapu ʻo tau tui ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ʻo kau kiate kitautolu. ʻA ia pehē ni, ʻō, ka ko e meʻa ena naʻe lau ia ʻe Paula ena ki he Fuakava Motuʻa pē, e potu folofola kotoa pē naʻe teʻeki ai ke ʻi ai e Fuakava Foʻou. ʻIo, ka ke manatuʻi ʻia 2 Pita vahe 3 veesi 15 mo e 16. Kei moʻui pē kau ʻaposetolo, pehē ʻe Pita, naʻa mo e ngaahi tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku tatau ia mo e ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu. Hanga ʻe he kakai ʻo mimio, koeʻuhi ko e ngaahi kupu ʻoku faingataʻa ke mahino. Hangē pē ko ʻenau mimio e ngaahi konga kehe ʻo e Tohi Tapu. Ngaahi tohi ʻa Paula, ngaahi tohi Fuakava Motuʻa, nau ʻosi hoko pē ko e Tohi Tapu ʻi he kei moʻui pē kau ʻaposetolo. Ko ia, taau mo kitautolu ke tau tui ki he Tohi Tapu, ke fai hotau fakahinohino mei ai ki he ʻi ai ʻa hotau ʻOtua.